IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Kas ninamnaman ni National University Lady Bulldog star Mhicaela Belen iti first overall number 1 pick iti Capital One iti 2025 Premier Volleyball League Draft iti Laing Rabi iti Novotel iti Quezon City. Awan ti presensya ti 3-time UAAP MVP nga ni Belen iti nasoa draft kabutamay sa iso na ti Team Alas Pilipinas amang representar iti pagilian iti manirimaan nga AVC Women's Nation Cup EJ Hanoi, Vietnam. Makaduan ni Belen iti Solar Spikers ni head coach George Souza de Brito ken outside hitter Laila Cruz nga iti agdama ang kakadwa dagito iti Alas Pilipinas iti Vietnam. Second overall pick ni Far Eastern University middle blocker Jean Assis iti Galleries Tower amang tulong iti frontline iti team. Inantisiparan met ti Farm Fresh usar iti third overall pick iti panangala ken Filipino-American setter Aluhi Robbins Hardy amang patibker iti playmaking core iti naso at team. Ni Metlian de Guzman manipod iti Ateneo de Manila University kas fourth overall iti NX led. Kambayatan na iti maniriman nga AVC Women's Nation Cup nakaduan a pangabak ti Alas Pilipinas iti torneo imuna kontra Mongolia ken iti Laing Rabii kontra iti Indonesia. Sumaron ng makasango ti Alas Pilipinas itangal daw iti pagilian nga Iran iti oras ti alas 4 inton malem. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.